kennarastarfið, það hefur áhrif, góð áhrif á mann því að maður alltaf að reyna að bæta aðra og þá sjálfan sig í leiðinni. Maður alltaf að reyna að finna upp hvernig get ég komið á móts við krakka með sérþarfir eða krakka sem eru mjög klárir eða þannig að maður alltaf að reyna að gera betur í dag en í gær. Kennarar eru mjög lífleg stétt. Margir eru kreatífir sem eru og hressir, hafa gaman yfir í sviðsljósinu, finnst ekki leiðilegt að segja góða sögur og krydda þær og þannig að í kringum svoleiðis fólk bara gaman að vera. Ef ég myndi hitta einhvern í dag sem að vera velta fyrir sér kennslu, þá myndi ég hvetja til þess. Því að það ekkert eins skemmtilegt eins og hafa gaman í vinnunni og hlakka til að koma í vinnuna. Það geri ég á hverjum degi og ég vil vera betri í dag en í gær og það alltaf pláss fyrir það í kennslunni. Thank you.